Mwana wosamvera tulamulo, ndatopa naye, ndatopa naye, ndatopa naye, ndatopa naye, ndatopa naye, ndatopa. Lelo mbuye kambani naine, lelo mbuye kambani naine, kambani na mutima wanga, kambani na mutima wanga. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu mthenga wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Tidzawerenga Yohane mutu 6 ndime ya 41 kulekeza pa 51. Pamenepo Ayudawo adayamba kung'ung'udza chifukwa Yesu adati, "Ine ndine chakudya chotsika kuchokera kumwamba." Iwo ankanena kuti, "Kodi ameneyu si Yesu mwana wa Yosefe uja? Bambo wake ndi mayi wake suja tikuwadziwa? Nanga tsono anganene bwanji kuti ndidatsika kuchokera kumwamba?" Yesu adawayankha kuti, "Musang'ung'udze inu. Palibe munthu amene angabwere kwa ine ngati Atate amene adandituma samukoka, ndipo ine ndidzamuukitsa kwa akufa pa tsiku lomaliza. Paja aneneri adalemba kuti, onse adzakhala ophunzitsidwa ndi Mulungu. Munthu aliyense womva Atate nkuphunzira kwa iwo amadza kwa ine. Sindiye kutitu wina aliyense adaona Atate ayi, koma ine ndekha amene ndidatsika kuchokera kwa Mulungu. Ineyo ndi amene ndidaona Atate. Ndithu ndikunenetsa kuti wokhulupirira ine ali nawo moyo wosatha. Ine ndine chakudya chopatsa moyo. Makolo anu ankadya mana mchipululu muja, komabe adafa. Koma chakudya chimene ndikunenachi ndi chimene chidatsika kuchokera kumwamba, kuti munthu atachidya asafe. Ine ndine chakudya cha moyo chenicheni chimene chidatsika kuchokera kumwamba. Munthu wodya chakudyachi adzakhala ndi moyo mpaka muyaya, ndipo chakudyacho chimene ine ndikupereka ndi thupi langa limene ndidalipereka kuti anthu a pa dziko lonse lapansi akhale ndi moyo." Umenewu ndiwo uthenga wa Ambuye. Mu moyo wathu wa tsiku ndi tsiku imafika nthawi yakuti ife tatopa nazo, mwina ntchito, kaya kapena ni umoyo, kaya kapena nzochitika zimene, ndiye basi mukamati, tere mmwemo nanga zinakhalira ine, yayi nanenso ningozileka. Chimodzimodzinso olo ngati muli ni mwana pa nyumba, muli yeso musamalira, ndiye mumafika pa nthawi ina kuti mwana uyu tayesako samalira tere. Wena amachita nunenerera kuti, "Yayi mwana wosamvera tulamulo, ndatopa naye, ndatopa naye, ndatopa naye, ndatopa naye, ndatopa naye, ndatopa." Kutanthauza kuti mwana uyu watilephera ise tayesako langiza, ndiye uja kuti muyeseko kuti iwe mwina kapena alangiza ali kuti mwampereka kwa alangizi, mpeza kuti yayi sasintha, yayi. Chimodzimodzi. Ine nimamvako kuti aya kuti olo ana amwe awa, especially akambokula atsikana, basi upeza kuti ayi sakumva, basi amuimbira nkanyimbo: "Mbulamatu ya iye, mbulamatu ya iye, mbulamatu ya iye, imudye nombo." Watukwana make mwana waesa wakoza mbulamatu ya iye. Akuti otero iwo amatsunidwa. Lomba akuti akayeso mutsuna, aona kuti sichikumvanso chimwana, pothera pake basi akuti ya ise takangiwa basi nchibeketa mama champiya waiya iyae wanuwaya. Akuti chilomba nchibekete chabe, poti tayesako, tatani, talephera, takangiwa nchibeketa mama chambiya holo. Ndipo chinanthota. Atamandike Yesu Khristu. Akuti tayesako, koma ichi chingokhala chabe chani? Chibekete, chifukwa otsuna tinatsuna, talephera, uyeso olangiza talephera, yayi uyu ni wanu waya chabe. Tili tense. Lomba zimenezo zimene anakumana nazo mneneri Eliya. Mneneri Eliya akuti iye atagwiragwira ntchito, uyeso walangiza wanthu kuti atembenuke tsopano, akalalikalalika kuti vamva, lomba iwo palibe chigayo, vamva, atembenuke. Vanthu anatembenukapo? Yayi. Ndiye mawu amene tili kumva lero, mawu oyamba aluyasimba Eliya atayesa kugwira ntchito yake, wanthu osamva zolalika zake. Kodi zinaluchitika nzotani? Eliya ndiye mneneri uja wotchuka, womvekera, wopambana, amene iye Eliya ndiye uja akuti kunali aprofeti wonama, wabodza, aneneri wena wopembedza mafano. Ndiye aneneri awa anakhalapo chifukwa chakuti mfumu ya ku Israeli Ahazi anakwatira mtsikana wina. Mtsikanayo anamukwatira ku maiko ya chikunja, ndipo poti anakwatira mtsikana wa chikunja, anabwera mchikunja chake, dzina lake Yezebeli. Ndiye tsiku lina ngati munamvako kankhani, kuli kankhani kena kamene kanachitika, Eliya analimbana ni aneneri amenewa wopembedza mafano. Ndiye akuti inu kuti nkusonyezeni kuti aneneri awa aneneri abodza, tiye ndipereke nsembe, ndipo amene nsembe yake Mulungu adzayivomera ameneyo ndiye kuti ni mtumiki wa yani? Wa Mulungu. Ndiye inde ndiye anayambira lomba muchitoyitana moto choka kuti kumwamba. Ndiye akuti anayamba okuwa, Mulungu wathu tsitsa moto apa, tifuna kuti payake apa. Akuti mwina Mulungu wanu wagona, pempherani kuwani kwambiri, mwina ali mtulo. Uyeso okuwa, mwina wapita ukaenda, mwina wapita ukaenda, wakaendako endako, mwina alukaonererako bola mkomboni ukajeda tere, pempherani kwambiri kuti abwerere kumene wapita. Uyesera pano aona moto suyaka, muyambo uzichekacheka ni maleza, uzicheka. Akuti mwina muzicheke kwambiri, ndipo pata amve Mulungu wanu. Apeza kuti ayesere pano moto suyakanso, yayi mwalephera. Koma akuti zikomo kwambiri, ndine lomba bweresani apa, nsembe ikani apa, tungani madzi migomo, azimayi bweresani madzi, uthirapo. Thirani ena, ndifuna kuti madzi ayenderere, uthiranso madzi. Akuti zikomo kwambiri. Eliya anangoyang'ana kumwamba ti, "Mulungu, iwe ndiwe Mulungu womvekera, iwe amene unapulumutsa Aisraeli amwe awa amene akuyiwala kale. Mulungu, tuma moto zayatse zopereka zimene takuyikira paguwa." Ah, wawa iwo moto wayaka. Hey, Eliya, Eliya, vadzalomba aneneri venu, vagwireni, nuvagwira, vatcheni vikoti lero. Akuti anachewa vikoti, zinali ng'anga izo, osatinso aneneri, zinali ng'anga. Uzichaya vikoti ng'anga izo. After zichacha vikoti, nanga zinangothera pa vikoti, vanthu nukwiya nukwiya, nuwapha nuwapha. Ndiye mmene zinathera za aneneri apo. Nanga vanthu ataona zimwezo, kunali chabe pamwe apati ndipo Eliya iwo wadabwitsa iwo, aneneri aboja aonekera, aonekera aneneri aboja. Ah, dzuwa ipita ukalowa, vanthu apindimukanso, akuti, "Ah, nanu Eliya ndiye waphetsa vaja, waphetsa vaja." Ah, nanunso afunika aphedwe naye. Vayiwala Eliya uyesako kuti, "Imwe vanthu, kodi mlakuli uja umene nnachita ulibo ukuthandizani utembenuka?" Yayi ndithu, kalekale Eliya akuti, "Inu anthu, poti simuli kumva, Mulungu kumwamba tseka, mvula isagwe." Mvula ilibe kugwa zaka zingati? 3, kuti mwina anthu atembenuka. Anatembenukapo kalekale? Akuti, "Yayi, umoyo ndi alutivutitsa, mgwireni timuphe." Miyambo omulakata Eliya. Eliya anathawa, akuti ati panali liwiro, Eliya uvathawa osayesere pano zwezwezwezwe akali kumapiri iwo ka Eliya kabishala mphanga iwo. Ndiye Eliya akuti, "Ndifuna ndipite ku phiri la Sinai kumene unaonekera kwa Mose, ndifuna kuti tionanenso nanenso masomphenya, nkusimbire za wanthu yawa mmene alufuna uniphera." Anawuyamba ulendo tsiku limodzi mchipululu. Ah, kalekale tsiku limodzi chabe watopa kale Eliya. Ndiye nuona kamtengo, kuti, "Iwe Mulungu, ona natopa, nutopa, lomba kuti nikafike kuja nifunika masiku 40, nizakwanitsa ine, eh? Kansi nigona pompano basi flat." Ah, Eliya, "Ah, ine nifuna iwe niphe chabe Mulungu." Mulungu nutuma mngelo wopita ukampatsa chakudya, numpatsa chakudya. Ndiye zomwe tiluwerenga lero, zomwe tawerenga lero ka numpatsa. Avundumuka ncha ncha, bread ya Eliya iyi komanso madzi, ukani mudye mumwerere, chifukwa ulendo umene mufunika uyenda mwautali. Ndili ni njala, bweretsa kuno nikudya. Watsiriza kudya, nadya, lomba nifunika nigone nipumule. Nugona, nubweranso mngelo, "Eliya, Eliya, Eliya." Ncha, nilupumula ine, chinanso chakudya ichi, idya umwe, chifukwa ulendo umene ufunika uyenda mwautali. Okay, nikudya nikudya nikudya, utsiriza kudya, nanga nauyamba ulendo, nugonanso. Mngelo, "Eliya, Eliya, Eliya, ukani baba mudye, chifukwa ulendo uyu umene mufunika upita suthera pano yayi. Mulungu saluutenga umoyo wanu, simudzafa yayi, mufunika mpite kumene mufuna kuti mkaonane naye Mulungu. Bweresani ndipo nidye." Nkudya nkudya, idye idye basi, lomba ncha, simwadya, lomba mwakhuta, ulendo muupitirize. Eliya ananyamuka nuyenda ulendo wa masiku 40 mausikunso 40, upita ku phiri kumene iye anakaonana masomphenya ni yani? Mulungu. Phunziro lake, phunziro limene lilipo pachowerengachi ni chakuti ifenso timapatsidwa ntchito yakuti tiyigwire, ndipo nthawi zina ntchitoyo imatitayitsa mtima ife chifukwa chakuti tiona monga tilulephera pa ntchito yathu. Koma kuti tisataye mtima, tiye tipemphe Ambuye kuti atilimbitse, Mulungu atithandize kuti tikwaniritse ntchito imene ife tikufuna kuti titani? Tiyigwire. Choyamba, wena amakamba kuti, "Ine iwo ndifuna nkakwatire, nkakwatira ndipo sindzakhala ni mavuto. Ndifuna kuti nikakwatira iwo amuna wanga niziwakonda." Kukonda kwakuti tizingokhala titati ine ndifuna kuti tizingokaenda chabe ntigwirirana lo tiupita kumuna kuti dadi tiyenda tonse basi tagwirirana tiliyendera limodzi. Iwo ungoti kwatire nanga mumuonepo iwo ungoti kwatire wasowa mndu saoneka abwera kuja ali bedebedebede iwe make mfuna chakudya lomba mfuna chakudya kumunda sipitali modzi o nikuthebola mtendere watani wasowa kulibe nuyendera pamodzi simuyendanso pamodzi ayi ola mukamati tiyeni kuchechi nkuchechi anayivalako mukapeza kwazi munobwera kuchechi nang'onong'ono mmene zililika ndiye lomba mukhaleko muchiteko ka bizinesi mukhaleko nkandalama nubwera nudzakutengerani nkandalama kamweyako kakamweramowa chikondi chatani chavuta azimunanso nawonso ati ine ndifuna nikakwatire ndandifuna nikakwatira kuti nimakumbira anzanga udabwa afika tabe kunyumba dadi bweresani ka jakete tikuikireni apa hani bwerani mukhale apa mufuna madzi akumwa na ine ndifuna kuti nikakakwatira at least wina akachite kotero vava kwatire achoka ati alupita kuti achoka kuti achoka ku ntchito kati ntchito yanji imene analugwira afika kuti ehe lero wabwera msanga ka wabwera wanipeza pano sindiwe mbiri yako ingomveka yamwe iwe unali kuti aa mami ndikalibeni kukhala pansi ndi madzi unasiyapo madzi pano lomba anzanu amakamba pang'ono pang'ono akambe pang'ono pang'ono kuti ndani sadziwa nkhani yanu poti mudzi wonse mbiri yanu yamveka yolakwika munthu wolakwika wopanda ulemu iwe lomba onani ndipo lomba kwada lekani tigone tikapitiriza mawu ugone kuti kulibe utiona tulo pano ufuna uzigona bodzabodza koma iwe uli makhalidwe yolakwika pano leka nkuuziretu zatani zavuta mtendere wasowa analoganiza kuti akakwatira apeze mtendere ya iwo tsokaniro namalomba kuti ati jenda imweyi azimayi anayambothibula azimuna lomba manyumba muka ndiye chifukwa cha mavuto wena amafika pamuyeso wokamba kuti yayi ine tere mwewo zipita kwa amako olongati ni apoliti ine nilonga katundu nichokako olongati ni apoliti ndipo paja wena akamba kuti aa lekani tingomufunira mankhwala kuti azingo akuti abuluzi lomba ati abuluzi watha uoneka chifukwa anthu alungodula abuluzi umayika kundiyo kuti vanthu azingozungulira khonde asamapite kutali. Usevenzetsa njira zolakwika chifukwa cha mavuto mpaka ukamwa mankhwala. Nchani akhristu akuti ali mchipatala bambo aludwala chani kayamwe ukapita mutopeza ali maso khope khope nchani mavuto amwe aya namwako mankhwala kuti nife. Eliya alijodzipha. Eliya anauza Mulungu kuti Mulungu ngati ufuna tenga umoyo wanga. Alibodzipha Eliya. Inu nanga mufuna odzipha bwa. Chimodzimodzinso ngakhale vana vena amalakalakako mwina nuyambouza Mulungu kuti Mulungu mwina nnakabadwirako mbanja ilo osati banja limene nnabadwiramo mmene mulibe mtendere mmene mavuto siyakutha mmene makolo alephera otisamalira ayesovala tuzovala ndiye paja lomba avaleka olonkathalauzi kupeza kumbuyo nkodoka lomba akamboenda nzaka ambomnenerera malaiti. Mavuto amene vana amakumana nayo, osaupeza mtendere yayi m'mabanja. Wena mtendere aupeza kuti kuno kuchalichi ngoneka vana akakhala mchalichi akhala womasuka osevera mmene angafunire, akafuna ologona olokusira vuto palije, chifukwa adziwa kuti kunyumba kulibe chani? Mtendere. Vena nchifukwa cha matenda. Vena miyambo zifunsa matenda yadzachoka liti ine Mulungu? Ona ningoti ngapolako pang'ono nadwala, yayi pang'onong'ono nyamakazi, pang'onong'ono yayi. Kodi Mulungu udzatichiritsa liti? Mulungu aludziwa zonsezo. Ndipo mudziwa inu wena mumakhumbira kuti ine pati ine nakakhala wansembe, ine nangolakwitsa nalako mtenga msanga msanga nakakhala sistere ine nosati nawaso nalako onekera msanga nakakhala wansembe ine. Ifenso nafenso ansembe tikuti hi mwina koma uleka unsembe uyu tikaoneko moyo wina. Makamaka tikambokumva zimene mumafotokoza upeza kuti uyeseko watumikira upeza yayi kamwinaka kativuta kwambiri pang'onong'ono kuti masika chokamba kuti sakasaka achokera apa ni mtulo, achokera apa te yayi yomanga chalichi, achokera apa kuti yasemino lomba tipulumukire kuti muyambo opereka madandaulo, tiye ntipereke mphatso oloka, tiye ntipereke mphatso, tiye kuoneni mwati mperekere mphatso, muzione mweke mwati mperekere mphatso. Ikafika nthawi ya mphatso tikuoneni kuti mubweretse zingati, kaya ni nkhuku zikhale zingati nkhuku. Nthawi zina ulakalaka kuti nakakhala kubwalo, nakakhala ni wanga munda kuti nzizilimira nekha, nakakhala ni famu yanga kuti nzizisungira nekha ankhuku, ankhumba, ambuzi, atambala. Kawiri nthawi zina ukuwuzani kuti bweretsani, simbweretsa. Abale wanga, Eliya analola Mulungu kuti amuthandize. Ifenso tiye tilole Mulungu kuti atani? Atithandize. Mu uthenga wabwino Yesu Khristu akuti ine ndine chakudya chopatsa moyo chomwe chinatsika choka kuti uchoka kumwamba. Ife zosoweka zathu poyamba tiye tiyike Yesu Khristu patsogolo, akhale wotitsogolera. Wena wa inu olo mkamva chabe nikuti munomvera ku radio mati kolona tsekulako kwina kwina timveko kwina. Mufuna nyimbo zotani za dziko lapansi, osati zimenezi zakuthandizani udziwa yani Mulungu. Mabaibo ali ni mabaibo ni wangati? Wena abambo mukangulirako baibo, ngakugulireni baibo ampatseni ndani? Kodi zingati? Nati I think ni 120 kwacha. 120 kwacha. Atoka yapo iye ali ni foni uta nanga foni mnaigula zingati? Kafoni akankosadula nudula abambo. Nati nakagula zingati kosadula? Nka 1000 chabe. Foni ya 1000 akwanitsa munthu utani? Uigula. Baibo mmene muli mawu ya Mulungu yamene angakupatsani chipulumutso 120 nyodula. Kolona makolona lomba kolona lomba kumene tigula yachita chani mtengo wakwera lomba 7 kwacha. Abambo 7 kwacha ayi nanilije. Achoka paja akagula tokuti imwe yazingati ya 20 kwacha munthu mmodzimodzi. Za Mulungu yayi. Chimodzimodzinso lokuti tikambe kuti tiye tipereke zambali basa ngwinjiri ngwinjiri ngwinjingwinjinji ang'onong'ono adzaganiza kuti nipereke ya pepala, koma wambiri wa ife nchani? Mangwinjiri. Mukachoka yapa he amayi tili kuseri nizingati lomba kabomu 10 kwacha. Nanga uja wamasese uja omwe amagula zingati chipanda chimodzi? 2 kwacha. Koma muone vatapereke ma 2 kwacha muno moverengeka. Olo vataperekeko 10 kwacha muno kasi dzakati na angati tione pothera kuti ma 10 kwacha yati akhalemo ni angati. Tione. Koma ng'anga ukuwuzani kuti ng'anga ilubwera pamudzi bwa olo ng'anga yakuwuzani kuti koma kuti zinthu zikuyendereni bwino munibweretsere mbuzi na nkhumba na nkhuku ya white na imodzi ya black, mawa mukwanitsa zipeza. Koma kuno tikuoneni popereka mphatso. Kodi mulutekeseka kwambiri ni yani? Chimodzimodzinso abambo kuli njala, masikati alephera opereka, kuli njala kuli. Koma ng'anga ikabwera amwino amene mupita mukapereka. Abale wanga nafenso mawu amene tikumva atithandize ife kuferetsa mitima yathu. Chifukwa chake mawu achiwiri akuti ife amene tavomera Khristu, Mzimu Woyera watsika mwa ife, tionetse ndi mayendedwe yathu kuti ndife bakedi wa Ambuye. Tizaonetsa bwanji? Pomwe atiuza kuti yayi, ngati ife situyenda nawo Ambuye, makhalidwenso athunso azaoneka. Zaoneka bwanji? Akuti tizakhala ndi makhalidwe oyipa amene tifunika kuchotsa pakati pathu, makhalidwe achizondi, kuzondana. Wena wakuti akamzonda munthu akuti uyu mpaka imfa sinzamkhululukira. Wena muzonda chabe chifukwa nchanu muzonda basi munayambana, ayi lomba bwanji umuzonda, basi ningomuzonda so mmene aonekera sinimukondapo, nkalibe nimukondapo chikhalilecho mmene uja munthu mmene anabwerera chikhalilecho ine nkalibe nimukonda, namwena amene mumamsekerera. Chizondi cholakwika. Komanso kukalipa. Wena lokuti aluyenda kuti bwanji bale nda osangira kumsana, osangira kumsana. Osangira kumsana, osangira kumsana, simfuna kugira kumsana. Abale wanga, ukalipa ndiponso kupsa mtima. Wena kuti akakwiya mpamaso pachitooneka moto malawika lavi lavi wakwiya ni bwanja ati suluona amene aluonekera iwe akwiya. Uchepetsako chotsa makhalidwe yotero ni apo pokhaliti akuti tichosenso ngakhale machitidwe achiwawa, chiwawa nachonso akuti tichichotse pakati pathu. Komanso kulankhula zolakwika tichotse pakati pathu. Kuli wena vanthu vakuti akambona mabodza olo kamba kuti nichita anakamba izi iwe nazichita ulukana ona nimpa maso pomwe aluoneka kamunthu kabodza ulibozichita iwe nakuona nibokugwira iwe nakugwira iwe unalikawelala ndiona bankhuku ije imene nasowa. Koma nibodza, munthu aluna mabodza. Wena bodza kamboinama kuchita monga kuti nzazoona. Akuti makhalidwe yotere tiye tiyachotse ndipo tiyikepo chani chikondi pakati pathu. Tiwapemphe Ambuye kuti atitumizire Mzimu Woyera wotithandiza ife kukhala atumiki wake wokhulupiririka, kuti ngakhale pamene tikukumana ndi zovuta tisasiye Chikhristu chathu, tipitebe patsogolo mpaka pa nthawi imene Ambuye akatiyitane tonsefe. Mulungu atidalitse tonsefe ndipo adalitse mawu ake. Amen. Lelo mbuye kambani naine, lelo mbuye kambani naine, kambani na mutima wanga, kambani na mutima wanga. Pamene mukamba naine, njota zonse zimazila. Pamene mukamba naine. Zikunja zonse.